¿Alguien escuchó eso? Seguro es un ciervo. ¿O tus tripas? No, eso fue un gruñido. Vamos en formación. ¿Qué animal haría esto? Ninguno que yo haya visto. ¡Luz! ¡Pongan la luz! ¡Sal de ahí, maldita cosa! ¡Corre, Torres! ¡Corre! ¡Sal de ahí, maldita cosa! ¡Corre, Torres! ¡Corre! Torres, ¿dónde estás? ¿Qué eres? Algo que tú soltaste. No hay cuerpos, solo rastros de arrastre.